UDP nkoolu de, ɲiŋ waatiŋ kontaani siifaa be i daa la. Haa, ŋa a je i maŋ kontaanoo meŋ soto December 4th, i ye wo le kontaanoo soto April 9. Anyway, i be challenge le la, i ka a fo meŋ ye ko Kotio Yellow Album Challenge. Ali ŋa doolu la nataaloolu juubee jee. Ɲiŋ doo kaŋ i ka a mira Sonko kundankoolu niŋ Bojang kundankoolu, niŋ i bi taa Fukajayi waafoo la. Cey. Bari Ismaila fele, n ka Ismaila fele, dooboo kemoo be seewoo siifaa la ɲiŋ waatiŋ. Hey, no stress. N ka a je Buur Banjul. Alalala, n ka a je fo daakoo de, fo diboo de. Iyo. Iyo, n ka a je gentlemanolu le wolu fanaŋ ti. UDP le be a bee ke la. Juice neti munkoo. Kabiriŋ i ko n ye paaka dii. Bii loŋ m be a je la. Haa, ɲiŋ doo la Ismaila benta le de. N ka a je bari selfie fele. Awwa.